Semangat pagi teman-teman. Hari ini nyobain jajan buat makan malam dari sambal jengkelin. Sambal plecingnya jengkelin. Ini yang ada di Palmerah, tersedia di GrabFood dan GoFood, juga Shopee Food. Memang langganan sih. Kali ini kita dapat paket kirimannya ala-ala hampers. Jadi dibikin dari karton yang cukup bagus, cukup tebal. Standar buat bulan-bulan Desember, buat yang rame penjualan di bulan Desember untuk perayaan tahun baru. Nah, ini sengaja nyalain Jipo EDC, 2 biji Jipo EDC. Ini selain bagus juga ada kunciannya dari cetakannya sendiri, pola ponnya, pola pisau ponnya juga udah dipikirin sedemikian rupa. Pengaitnya bagus banget, jadi nggak gampang kebuka. Nah, ini lalapnya timun, ini sambal plecing khas dari jengkelin. Ini ayam gorengnya. Nah, ini dia. Mantap. Ini pindang patin. Ini mantap bener nih. Paling enggak ya udah beberapa kali beli kok. Nikmat bener kalau buat hujan atau hujan dingin-dingin lah. Atau lagi nggak enak badan, misalnya lagi masuk angin, demam, ini makan ini bisa panas, hangat badan. Bumbunya luar biasa. Nggak cuma sekedar panas cabai, cuma panas yang panas-panas, pedes, enak lah. Boleh dicoba. Tuang dulu ke mangkok. Ya, diratain dulu. Biasanya dapat ikan patinnya ini gede-gede, jadi satu porsi begini memangnya gede-gede ya. Luar biasa. Udah ngeces nih, ngelihat gini aja nih. Ya, diatur-atur dulu. Mantap kan? Wait, hati-hati jatuh. Gemuk lagi ini badannya nih, ikan patin. Keren lah. Waduh. Ini kalau sendirian mah jujur bisa 3 kali makan nih paling enggak. Nah, cuilannya aja segini nih. Akrobat dikit. Tuh. Mantep ini. Aromanya juga udah anget. Keren, ngeresep bener ini bumbunya. Kelihatan kan bumbu-bumbunya. Oh, nggak tahu apa ini, pokoknya nikmat bener lah, ngeresep bener bumbunya. Mantap. Jipo Beetle. Tuh kan, mantep kan. Ini ayam gorengnya. Mantap. Langsung beneran lapar. Tuh, udah siap dimakan deh. Pas jam makan malam. Ini dibikin videonya memang sekitar jam 8 ya hari ini ya. Nyalain dulu
biar kayak candlelight. Namanya juga pehobi Jipo, jadi ngevideoin kulineran juga pakai Jipo. Ini jengkelin, desain dusnya sekali lagi bagus, keren. Ya informatif juga sih, nggak banyak kalimat tapi informasinya oke. Handphone sama Facebook sama Instagram.